guys. Kami beratai ba private jet. Private jet tu nama kita ke nyewa kita boleh DM aku ataupun ya DM nombor ba baruh tu okay. Tu lah view iya sunset. Diatu kami dah datai ba bahagian paling depan nya. So itu kita boleh meda macam-macam pemandangan lah. Tu macam-macam tu jambatan nya. Memang pemandangan nya. Ila nama kita nyewa tu. Pelabuhan. Ha, pelabuhan. Sepi nya pelabuhan. Itu jambatan. Jambatan apa tu nah? So kita lah view. Yang punya property ya. Ya. Ha ya. Hello. Hello. Eh, oh, oh. Apa nama? Okey, boleh. Okay. Hai. Hello, ini yang punya property. Ya, real estate Propnex. Ian. Yen. Ya, Okay. Ian Ng. Kalau Your name? Yon, Yon. Yon. Yon Yon. Okay. Yes, Yon Yon. So kalau mau sewa yacht boleh Ah, nanti saya letak nombor di bawah lah. Ya, boleh, Okay. boleh. Thank you. Sporting, sporting punya. Thank you. Okay guys, itu kami buat lobby ya. Lobby ya. Dia bisa no driba lah lagi ku. Pantai di no driba ya. Di dalam bed dito bayar to ya bisa dua tempat no driba. Ba dalam atau luar batas. To to ya ba indoor ya. Dito penuh hujan lah, nak tu boleh Tambah lagi dito nyawa malam. Sekarang pukul dah pukul 7. Ah, ni kau pukul 7 ah. Jadi tu si speaker JBL guys. So kita ke karaoke dalam tu nara hal. Kita karaoke pun nara ngawa. So khas untuk private party. ya yeah, private party. Apa kata intimate wedding lah berita lah 3000 je budget. Kan. Pemakai mai ada luar. Nanti kita karami wedding lah. Kita ajak kita nak nyewa tempat tu ajak kita boleh ngau bala family kita. Aku nak nemu lah di tu mesti kapasiti yang nak tapi misalnya 20 ikut lagi boleh lah di tu. 12. 12 ikut. Ah 12 ikut. Tapi nampak, nampak tempat tu besar lah. So ada hal lah 20 ikutnya. Okay. Let's go guys. Pergi baruh lagi. Baruh lagi. Ya, baru. Okay lah guys, itu tempat karaoke ya. So kita boleh mudah lah begini guys sekeliling tu itu tu bisa bar ya, mini bar lah tu. Karena kita kah air terpakai, kah air. So tu kita ke pengirupnya. Tu boleh nak kita kah bir ke apa ke. Jadi bakal yang kena pengirupnya kita boleh kah air cola apalah itu. Party ala-ala orang barat. Yes. Tu boleh tempat di tu cushion, tempat tu sangat-sangat luas lah. Aircon, aircon ya 7 7 17 saja cc so sangat-sangat celap. Anak ke anak ke tu hujan ni. Hujan sangat-sangat celap guys. So nanti kita datang kita kita nyewa tu nanti rugi guys. Lapan nanti kita nyewa tu pastilah bermayu-mayu ngau bala kawan kita kan kita nyewa ke diri, kita nyewa ngau bala kawan kita aku tak Nak lah, nak lah nyuruh hari-hari at least sekali seumur hidup ngadu party Yeah. buat tempat berkata. Yes, betul guys. Tempat tu tu bisa do karaoke. Itu speaker JBL tu sangat-sangat mahal. Saya kutuk harga 7 Batas pun Ngai bisa tadi 8,000. yang kemit nya nya dah berapa ribu dah tok dah ribu besar. Tu saya tu atasnya JBL 320 saya ku. So dito yang kas takat JBL lah bisa duit speaker. Ngau Ya, bakal ala-ala api ke TV. api berkebeliak. Api pap. TV besar 7 70 inci TV tu. Ngau api ngau bar lah mini bar semua. Sangat-sangat best. Okay guys, itu kami bagian atas. Ya, di tu saya empat tiga tingkat. So ya bisa tingkat baru tadi tempat dua karaoke. Tu paling atas tempat tu ya bisa nu duduk, oh nu apa namanya? Bisa nu dari bawah. Termasuk kita dari ke outdoor pun, ya bisa paling atas. Tapi biasa selalu guna orang paling atas. So lumayan hujan, orang kan pindah baru lah drivernya. Ya bisa di steering deh. Kena ada hujan, pilihan aku memang akan batas lah banyak. Nada terlalu celap, nada terlalu hangat. Yes. Atasnya mai lah, udara yang segar. Tapi Okay. inti untuk orang mabuk anang lah batas tu naik kelabu ke baru. Kerja kau karami nya nemunya nyo rabat. Tu belakang kami tu si jambatan guys. Aku nak nemu lah jambatan nama tu. Tapi memang jambatan cantik lah. So guys, tu je review pasal aku setakat tu untuk. vlog tu. So kita apa-apa kita ulih DM aku ataupun chat aku. Enda lupa like, share and subscribe. Hello guys, diatu kami dah datai ba Food Fest Kuching. So kami dua iya ka meli uhh makanan masing-masing lah. Baka aku target ku sput sput nya sput nya baka potato panggang lah. Ya nama target iya target iya adalah uhh coklat Dubai salah Dubai chewy Dubai chewy cookies. Ka nyuba orang lain gi jual ari nya yang ba yang beli ku ba cakakan sehari nya nentu berapa liat keras sekali meh ati. Kita catch up dulu. So Baru pulai kita akan hari mau bekeni. healing. Kita akan mau bekeni ya gama pendiau orang din ah salah. Ke situasinya lah suasananya. Okay. Let's go. Hello guys, diatu kami dah bejalai ngagai. Cuma kami parking jauh tadi. So kami dua ya ka bedarat lah jalan kaki. Datai boleh parking. Ha? Oh, nasib lah datai-datai boleh. Nasib boleh parking. Oh. So diatu kami benung bejalai ke depan kin guys. Tak meda ke ni. Oh, nyauh lah. Tu iya bedepan enggau area-area tu lah. Tak meda iya. Peda kita guys, pemayuh orang ditu. Padat. Parking datai ujung nyin parking. Hari tu. Hari ni tu, hari kiri tu. Kiri dulu lah. Ya. Kami hari kiri dulu guys. Sup eh sup ke sate sui. Halo bro, sate lai, sate sui. Ah, sate sui. Mantap, mantap, mantap. Kamu tengok sini. Jadi sebenarnya kita Survey dulu. Ah. Kemudian kemudian ke survey dulu guys, baru kemudian beli tai. Panipuri. Ya, kan iga spot dulu dia ni tempat spot. Boleh lah. Spot, spot, spot. Tunggu ke depan lah. Okay. Nah. Udah kita guys. Nunggu ah. Lah, padat ni. Itu. Singa. Sipinat. Hidup dia. Oh. Tunu orang hirup tu. Udah enggak pakai ya gitu. So enti kita datai kitu pastikan enti kita bisi anak nya jaga enggau manah guys tu padat tempat tu padat. Kita perlu aku hari tadi ngiga spot dini no spot nya deh. Aku enda ingat iya empu. Enda ingat iya. Ya, ini yang. Ni spot ka? Sorry? Spot ka? Ya lah sama ambil potato lah nya. Corn cheese. Oh. Aduh. Actually, our fast moving is mushroom base lah. Oh. Our lamb, chop lamb is already finished. Untuk ka? We do only have salsa and three of it. What sauce inside this? Actually, this is salsa. Oh. Contoh. Corn cheese and beef stick. Mushroom base. Oh, okay, okay. Later. Okay. Okay. Thank you. Thank you. Bukan lah guys. Tapi sesuai yang keinginan lah. Mesti lain gitu. Apa ya Spot ni ya. Spotnya nama brand. Nadai, nama makanannya. Spot ya, nama makanan. The Bagel Man. Bagel. Bagel man. Tukar position tu. Tukar angle tu. Bagian jambu Pepsi, bagian minuman. Kalau mau lah boleh ikan ini. Sangat-sangat banyak lah pilihan makanan itu guys. Semua Dari 200 setengah. Ya kok. Ayo mana? Beda spek tu speknya atau non halal To area non halal. macam. Lepas dia bisa bisa ada Bisa pick si babi. Itu area-area babi atau penatai intern tadi area non halal. Non halal. Area non halal speknya. Okay. Finally jumpa guys. Dubai Chewy. Ada yang beli yang Dubai Chewy. Nah, makan video makanan guys. Aku lain memang lah. Hah? Aku baru dah ketemu ke Dubai, eh Dubai ke Sput juga. Okay guys, ito kami na temu nga sute. Benar mo to. Bacon original sebelah ringgit. Betul lah. Then less original and crab stick only. The rest out already. Oh. Okay, ambil ambil take original one. Okay. Original 一个。 Original. Semua tak ada tutup makan guys. Betul tak? Wait lah. Oh. How much? 11? Yeah. Okay, thank you. Mau ada deh. Berapa? 15 kah? Okay. Itu saya. Ini udah saya siapa? Okay guys, itu kami baru dah boleh tempat duduk guys. Penuh tempat tu guys. Ada nu duduk. So, tu je lah. Tu order kami dua, tu beli kami dua ya. Bisa nama tu? Korean spicy chicken. Korean spicy chicken. Korean spicy chicken. Bisi tu agi. Ka nama tu enda nemu ku nama. Nyau nya seput. Enggau siti tu. Ini uji tu. Nama lah empa lah. Makai lah guys. Oh. Sebenarnya siya to. Bisi kalpis kak ina. Kalpis ada apa? RM2. Boleh lah. Ice lemon ada? Sama ice lemon tak ada. Tak ada. Sama Orika. Grab. Ambil dua-dua ya lah. Ah. Ori and Grab. Okay guys, itu kami dah habis makai. Kami mulai. Kenyang mat. Eh, lapar. Eh, lapar. Bukan kenyang. Lapar kenyang. Lagi lapar. Lapar. Tarik. Tarik pada. Ya. Okay guys. Kenyang. Ha? Mestilah kenyang. Okay guys, diatu kami uh, ke pulai dulu. Bila kita bertemu baru ba vlog ti deka datai. Okay. Thank you ke kita ke udah meda ke udah mai masa kita meda video kami ke nadai faedah tu. Harap kita gerai-gerai selalu guys. Okay. See you on the next video. Peace out.